tseem muab dej muab cawv, muab xyab muab ntawv, muab nyiaj muab txiaj los teev tiam rau txiv neeb ntiab na. No ces ntxuag los yuav khaws ho, dej cawv los yuav haus, nyiaj txiag los yuav siv no na mog. Xyov koj niam ho mus twg thiab. Koj nab los los koj tuaj lub no, ces tseem lub tais nyiaj cov kho tsev mas, tseem lub saum toj, tseem lub sau xwb. Koj ces peb mam tsaws coj tso tod. Cov khoom, lub no nws muaj nws ho, nws muaj nws. Thaj no haus puas yog? Ob lub los? Ib pliag mas tshem lub saud ces mas tsaws lub coj tso tod. Tsaws lub hauv, tsaws lub saum no xwb yom? Tsaws lub hauv, tsaws tau lub saud xwb mas. Tsaws lub saud xwb, cov hauv nws nyob nws. Lub saum ko ces yog lub paj puj xwb, cov hauv yog khoom no ces nws muab txawb rau. Txiv tsav koj tom no los pab ib qho thiab mas. Txiv Tooj, koj los pab ib qho ntawm no. Txiv txoj lub ntawm no. Koj tuaj lub paj, txiv tuaj lub no. Peb sawv daws pab txhawb, pab txhawb plig lawm. Txiv tub mab yim txiv tub qhe coj txiv li ncaj txiv nyiaj ntev, kom los noj tsis coj mus tsis qe, noj tsis tshab ua tsis qe cia, coj mus cia qab qha txawj nyob los txawj xya, cia qab qha pub txawj nyob los txawj yus ntag no lauj. Muab cov ntawm koj los faib muab cov no, muab cov no faib mus rau sawv daws. Cov ko nej tus noj ces khaws, khaws tau mam nqa rau xwb. Nej pib tso. Li lawm tsam ces puab cov nyob dleb puab ho maj mus. Tias koj muab cov phaj no na, twb muaj ntau ntau lub es koj muab rau ib qho, ib qho, ib qho, ib qho no. Tsis muab los tau nyob ntawd. Muab no ntawd. Tso saum no, tso saum no na. Es tej tus ho nws ho, nim no yuav sawv mus sawv los laj laj mus ncav. Phaj ntawd ne, cov no ntau na. Koj cia ua li ko xwb nyab. Ntawd ces lawv yuav xav noj me me los lawv ho yuav laj laj sawv mus sawv los thiab. Tsis tau ntawd los, koj mas nws thiaj li laj laj sawv kom tau los, los zaum peb tham me ntsis lus rau. Nrog kuv zaum no. Nrog kuv zaum. Tshuav thiab cov hluas ib ntab tsis los. Neb zaum tom ko es zoo. Plaub lub qhov liab liab ces koj muab khib, yam ib ob lub ob lub ko, muab npias los tes nyias teev nyias xwb. Los mas, saib cov tiav tua siv cov tiav, koj lub ne ces nws yaj na. Yaj ho, yaj, yaj. Yog ntawd ces ya lawm thiab ntawd. Nyias mas nyias lub nyias nyias hau nyias. Ho li ob lub ob lub tes txawj ib lub koom npias rau ntawd xwb mas. Ob pom li ntawd rau kuv. Ua tsis tau los tsis Peb yog txiv tub xwb ces cov qe tsom rau tes noj na. Koj nqa cov npias los thiab niam no, xyuas npias nrov thiab nqa ib dej rau dab laug. Cov no xwb, yog peb ua cov no xwb, twb nqa los ntawd yog. Npias no mas haus hauv kev no mas yig kawg tiam sis mus haus tom lab mas ib poom peb plaub dua los yig cev kiag nyiaj cev kiag nyiaj. Noj thiab na. Tuaj nrog thiab. Tau ib paj ntxuag los rau peb cov laus nyob, peb txaj muag peb tsis tau noj na. Koj mus ntaus cov ntxuag uas cov laj na, ua li ces ntaus rau saum rooj no. Coj phaj pem no na, phaj pem no coj los rau, pem no twb muaj phaj. Yog dab laug, lawv tsis tau paub li ces yog tsis qhia ces lawv yeej tsis paub li. Cov hu plig, haus tau xwb kuv rau neb os. Tsis haus tau los haus, haus tsis tau los pab haus na. Peb cov tib co txiv tub xwb ces ntshe tus dab laug no xwb os, cov no ces kuv haus tau los haus, haus tsis tau los yeej haus li no cov no. Puas tas neb tsis nqa lub no mus? Tso sab tid xwb. Cia kiag tid, cia kiag tid, tau lawm. Ces pib los haus lawm ces nyias haus nyias lub thiab lawm xwb ntshai li xwb na. Cov hu plig los lawm, txiv neej na, cov hu plig los lawm na. Cov hu plig los ces nyias haus nyias lub los tom nej. Peb haus li no ces tom no hais lus xwb ces nyias pawv pav nyias mus tod xwb, tsis tau tsis tas txhib li na. Ces tus tshuv na, lub cov hu plig tus kuv haus, tus tshuv ua tsaug na, ua tsaug, ob lub qab kom ua tsaug, ua tsaug, cov hu plig haus koj, koj mas teev, ob lwm mas ib lwm mas, thawj thawj lwm los pib ua ntej tso, ua tsaug teev mas ob lwm. Peb cov tau tus tiag, sab pem sab nqa, lawv xub tiag, ib leeg ib lub no. Lub cov los neb tso plig no neb haus tso li as. Haus lub tsum pib rau, tsum pib los rau kawg. Tso plaws lub no ces chob ob lub ne. Ces kuv chob wb. Kuv saib xyov koj tshuav leej Ua no na, cov kwv tij neej tsa sab peg sab nrad hab cov nom meb no ko, es lub no ces puas tab lub cawv hu pliag ntawd cawv chiv teg tuaj na, puas tsob no meb os. Lub cawv hu pliag ces tsob ces xaus los no ko, es peb mam pib lub tshab tuaj. Lub xub ntsab mas. Cawv hu pliag los txiv neeb na. Cawv hu pliag los. Peb tau pauv lab npauj li Nyab Laj. Ces meb los meb lub cawv khi tes no, ib lub ntawm xwb tag. Hais mov noj tso, noj mov. Noj mov tso. Mam li kom ua cov me nyuam ntsuav. Koj li koj pab tseem ua teb na. Ua, ua luaj es koj ua teb tag ua. Nyob ua qhov twg? Peb muaj teb no mas yog tim tab sis peb lub peb lub, peb lub peb lub. Ua li los, tu siab. Ib tsis muaj yus twb tsis muaj phooj ywg ces lawv nyaj rau. Hauj lwm tas lub no tsis muaj. Kuv mas kuv yuav rau vacation xwb dim xwb tsis li. Koj tias ua no na, txiv, lub ntawm kuv muab rau koj lub xub ntiag ces hais rau koj txiv na. Ces lub no ces lub nyuam ceev, ua tsaug rau koj tuaj ua neeb. Ces lub ceev no lub nyuam khuj koj tias ua tsaug koj tias tuaj ua neeb thiab. Ces ua tsaug mej xeeb kuv rau nram neb na. Ces paj no ces haus tom no ces haus peb lub li os. Thooj txhij peb lub ua ke li na. Ua li ntawd los? Ua tsaug na Yij Tooj na, vam koj tsis tau tes koj mus dej na. Me tub me nyuam ua yam ua tsis yam tsis muaj tus luag tias ib me zoo pib ntxuag lawm tus me cawv ua koj me txiv yog ib los zoo ua li thiab los ua tus me tub qhov twb los koj tus koj zam tsis mas koj niam yog txiv koj zam. Tej no los tej me tub me nyuam yus hauj lwm. Ua tsaug na neb ob tug tub chiv cawv txawm muaj ib lub me cawv ua txiv neeb ntiag tug thiab, tig los haus xwb. Koj yam xub ntiag na, lub thib peb. Noj thiab mas. Noj na. Noj es so me me tso. Noj es thais me me tso. Los, los. Ua tsaug me ntsis no wb haus. Koj twb hais lawv hais los, yog kom lawv hais ces lawv mam hais, lawv mam hais, lawv hais yuav hais. Koj tsis tsis ya. Txhob ua tsaug. Koj tsis ua koj tsaug, tsis pom qab vam tsis yam thiaj li vam koj tuaj ua tsis li ho tuaj lub npe laus los tsis no tso kom noj qab nyob zoo noj qab haus, tsis no tod ib thaj neeb tsis tau ib tug yam tsis tau saib, kom los nyob ntshiab li ntej nyob huv li tshuv kom tsis no tod kom los ua luag tswj luag laus ho kom hais los twg teb chaws yuav los ntawd na. Koj tsaug. Ntsuas nyob xub ntiag nyias noj nyias. Los thiab nyab. Nej hais los xab no, sawv mus sawv los ces nej hais no ces noj no. Hais tsuas muaj cov tshuav yog laj, tshuav yog nqa yog loj. Es koj noj koj num koj. Nej yog txiv tub los nej yog kwv tij? Nej yog txiv tub. Yog teev yog lub ntawm xub ntsa yom. Qhov no Ntxoov Xab kis ib txoj hlua rau neb. Npua Xab. Npua Xab. Tis npe rau, tis npe ua Zoov Hwm no. Koj paub nws teb chaws npog tuaj thiab, tuaj paub tim no na. Mas tuaj paub tim no. Nyob tim Nplog xyov nws paub nws nyob nws qhov twg thiab. Lawv tsev no tsev nyob Lav Xaus. Nyob Nab Phees los? Lawv tsev no tsev nyob Lav Xaus. Yog li mas nyob Nab Phees deb tsis sib ntsib. Peb nyob sab Mus Mauj lawm. Ces deb lawm. Tsis muaj cov ua ib los, tsis muaj cov ua niam no, dab tsi, laj los. Cov laj muaj daus laj lawm thiab mas. Cov ntawd thiaj ib nyuag xis nrauj ntsis. Ua cov no, cov no yog dej dawb xwb. Dej dawb xwb ces ob no kuv ua rau tes, koj yuav tus twg siv ces mam li. Txiv, thiab niam neb na, ces hnub no vam vam neb ua niam ua txiv lauj, tuaj xaiv lub npe txwj npe laus, xaiv rau luag tog, tis npe rau luag hu na. Peb cov tub ntawm koj tej vauv, muab tau ib pib tiag pib cov ib tag ntxuag xwb los koj ua txiv koj zam lub txim pub na mog. Vam neb ua niam ua txiv tuaj xaiv lub npe rau luag hu, xaiv kev rau luag taug lawm na. Es peb cia li thov koj ua niam ua txiv li xwb na, es thov dawb dawb qhuav qhuav li xwb, tsis muab ib pib rau pib cev teg xua koj li na. Txhob peb, hnub no kuv yog niam yog txiv, qhov kuv tuaj tis ib lub npe rau lub npe no mas npe txwj npe laus, npe nom npe tswv npe nyiaj npe kub npe tooj npe hlau, yuav los pov nws yuav los roos nws, yuav mus ua qoob ua loo mus ua laj ua kam, nws khwv noj khwv haus ncig ntiaj tog qaum pes mas kom lub npe no yog npe nom npe tswv npe tooj npe hlau npe nyiaj npe kub no los kom los pov ruaj ntseb li caj zeb ruaj nrees li caj tsuas, kom mus laj fab toob fab mas kom tshav tsis kub nag tsis ntub ntag. Mus laj fab toob fab mas kom mus khwv nyiaj kom los puv nas qob loo, kom los puv txhab tub ki, kom nyob puv vaj puv tsev. Hnub no lawm saud tus tsiaj tus txhu los kom los puv nkuaj. Hnub no lawm saud kuv tis lub npe hu ua Zoov Hwm no lawm mas teb chaws sawv daws, tho kev sawv daws taug mas teb chaws sawv daws nrog hu no na, hu ua Zoov Hwm no na. Peb cov tub npe ces tsis sawv xwb, txiv tsa mas sawv li na. Peb thaum cov no txiv tsa no mas sawv li xwb na. Koj hla koj peb nyuag ntev thiab nws noj mov. Nqa kiag cov khob no me, muab ob lub, muab kiag cov khob kom ib nyuag zoo saib zaj mas mus tsa lawm ib tug zuj zus thiab. Muab cov khoom no na los ha txiv. Cov no ib leeg ib poom tau tag nrho na. Ib poom kiag, koj muab kiag cov khoom no na. Kuv mus nqa cov khoom no na los. Koj nqa kiag mus ces tsis muab los tej rub loo xwb. Rub loo xwb ntag tsis muab. Hnub no kuv yog niam yog txiv, kuv tuaj tis npe rau kuv tus vauv no mas lub ceev cim no mas muab tso tseg na, kuv tis npe hu ua Zoov Hwm no na. Es hnub no lawm saud kuv tho kev rau sawv daws taug tis npe sawv daws hu los sawv daws hu ua Zoov Hwm no na, ces kuv yuav tuaj txhawb tuaj tsa tag nrho cov tub sawv daws kom sawv daws sawv, kom sawv daws los nrog hu, sawv daws los nrog txoj kev, sawv daws los nrog taug, kom muaj lub yeej koob yeej huam. Kuv yuav hais lus rau mas tev. Tev ua ntej ntag kom lawv tsis nco qab sawv lawm. Peb cov tub na, tus tsis nco qab ntsis hu ua Zoov Fwm no ces, Zoov Fwm no ces lub no nws nyob qhov qub na. Zoov Fwm. Ces nej hnub no tias kuv yog niam yog txiv tuaj txhawb tuaj tsa tuaj txhawb tuaj nqa ntxhais thiab vauv Zoov Hwm no kom sawv nto plaws rov rau saum yaj ceeb los rau saum rooj haij rooj hno, los nrog txij nrog nkawm los nrog niam nrog txiv nrog tub nrog ntxhais no lawm. Nej sawv daws sawv no lawm. Nto plaws rau saum rooj haij rooj hno kom los nyob ruaj li zeb khov li tsuas ntag no. Sawv mas ho tau, koj hau nyuj nyuj na. Sawv mas ho tau lawm. Kuv yeej paub koj zoo mas nyob ntev thiab, tuaj ces ntsib koj. Tuaj thaum no txawm xiam los koj twb dab laug thiab, twb ob niam mus. Koj niam lab mas yog li tshaj bias thiab ces tsis no xwb, txias haus ua ntsis kawg. Cov tod tsis ntsis, tshaj bias tsis ntsis. Tam sim no ces tseem yuav los mus kom cov pem no, los pem cov pem no thiab na. Tsis peb los, tsis peb los, tsis peb os, tas li no xwb, ib teg no xwb. Yog cov pem no twb hnub dab laug na. Tos lo lus. Txhais moj ib plag, txhais moj ib plag. Nej tau sab ho. Ib zag tsis zoo ib zag, zag no tsis zoo zag u ne. Tij laug, dab laug no los mus, zag no tsis zoo zag u ces ua cas li. Tseem thuav xeej caw, tseem thuav xeej caw tus mam lus pe nam txiv Vam los, ob tug tseem tshuav xeej caw ua los yog tsis tshuav ces ib tau mas. Sov xeej caw mas tshuav cas kuv tsis tau. Tsam ob tug xeej caw, ob tug mas, tab sis pe cov nam txiv thaum ub no ces ob me ob leeg yus pe xwb los tau mas. Tshuav xeej caw, tshuav xeej caw, nyaj tshuav kawg. Rau qhov ib zaug tsis thooj ib zaug ne, zaum no tawv zaum kev kawm. Nyias ua nyias, nyias ua nyias. Cov mias no los yog tsis haus no ces nej yuav tsis nrog haus thiab ces peb yuav haus nim no tsis meej thiab ces yuav tau haus leej phoom leej phoom no thiaj laib haus thiab. Yuav khob peb yeej yuav khoom xwb mas. Peb haus, peb cuag li yuav muab me kas tav npias mus kom tas no. Nim no dab laug ntsia cov xiam tsis cov liab liab, cov liab tsis muaj cov haus. Kom lawv rho cawv thiab rho npias los ces yus twb xam seb qhov twg qhov kev tau rau yus tawm. Qhov ntawd kuj qhov thiab, lub sij hawm ntawd mas ib las npias no nyuam qhuav 5 dollar xwb os. Tsis yeej os. Xav haus los tsis muaj nyiaj yuav. Kuv thiaj cov xwb no mas ua ib yam pas twb haus. Txog peb. Tab sis cov khoom ces ntav na yog ces yuav tau lus pe cov no tib si, muaj dab laug tib si, tsis pe los tau, tsis pe los tau tsis ua cas. Muaj cov no twb pe, tab sis mas no na, lus pe cov no mas cov qhua no na ces koj ib leeg txhaj hais ib lo lus zoo rau nws thiab. Ces koj tsis muaj li ntawd ces pe no, koj tsis ua nej qhov xwb mas, tej no tsis txwm, twb tsa tas tsa lus na ces meb haus xeej tis npe, twb tsa ces tsis pe tas li. Meb haus xeej kom tis npe tis tau lub npe ces xeej dlau ces meb cob khoom ces cob khoom mas lawv pe tau mas, cob khoom ces cob khoom mas pe tsaug pe mas pe tau, thaum tsaug ces cob khoom ces pe ib tug zoo txoj moo. Tau no ne, ob tug no ne. Nyag lub xub nrag muaj. Tab sis tus pib tso, mas rov qab teev tus pib ces rov qab hauv kev lwm xyoo, wb hauv lub no ces tsis hauv tus pib. Tab sis tus pib txiv ces kuv los, tsis pe lawm, hauv lub tus pib. Tus pib tuaj tom neb los. Ces lub no ces lub, lub ntawd yuav poom lias yog. Peb cov los, los. Lub cawv npe los. Zoo siab na, hnub no mus rau ua lub neej, tus tub kom muab nyab tus ntxhais kom tau ua los ua Hmoob tus Hmoob laus, los zaum los ho rooj hais los hauv lus no mas. Ua txiv koj tis npe dua ces kom lub npe no kom los nyob ruaj li ib qho li tsua los pov, pov yawm nws ib tse nees nkaum leej kom nyob ruaj li ib qho li tsua mus no. Muaj tus neeg tsis yaig tuaj, ua neej ua yaig tuaj, kev tis npe los yav tag los peb los Los, lub me lub tsawv tis npe los. Peb hu koj tsis paub, peb hu koj tsis paub. Yuav ua qhov uas hais tias tos niam tais yawm txiv tab sis tsis muaj chaw twg li na, ces muab sab laj hais tias yuav ua neeg tis npe. Koj tias ua no na, koj tsis thiab cev lus thiab. Ces yog tias lub tauj no ces lub cawv yuav cob khoom los ces kom niam los thiab, thiab nkawd ua ntxhais ua pog npab tsi rau, kom niam los thiab, yuav muaj cob khoom thiab. Nov tas li os. Tuaj thiab tshav no yus tsis paub npaj os. Tsis paub tias niam tais txiv nyiam qhov twg, poj niam los poj niam paub. Peb cov laus no es peb tsis paub tsis tus paub rau siab ntso nrog poj niam nyob xwb. Koj tias poj niam twb tsis khiav. Kuv niam txiv ntxawm tau lawm nws twb hais kuv niam, tsis paub tias poj niam hnub no yuav hnav dab tsi rau siab ntso. Hla tom no mas zaum lub puag pem. Sawv tsis laib hos. Tsis laib os. Sawv tsis laib os lub sij hawm no. Lub sij hawm no tsis tau sawv tsis laib os. Niam muaj niam tug, niam muaj niam tug, niam muaj niam tug, txiv muaj txiv tug. Nej teb chaws no muaj chaw muag kaus poom thiab los yog? Muaj. Yus pov hlau lawm tsis yus pom chaw. Ua phab li koj mus kawg yeej tau kawg. Tab sis yog nej mus tom Amelikas no ces Amelikas hauv peb tsev xwb ces tsis muaj. Nej mus Hmoob mas Hmoob coj mus kaus poom ntau. Ua tshoob thiab mus tom sawv lawv fundraise. Yog nej nquag li nej mus ua tus lav kawg kaus poom no xwb, pab lawv nqa nkaus. Ib hnub peb puas nyiaj, pab lawv nqa xwb ces lawv ua ces koj tsuas nqa los tsuas ntse yog tom lub loov nkaus xwb. Kuv tej ntag thov peb tawm qhov tuaj thiab ces no peb ua hauj lwm 1 xuab moos 5 dollar, koj ua ib hnub no 1 xuab moos koj tsis tau tau 200 dollar.